Oke guys, welcome to my back channel. Sekarang aku mau main di Slime Message. Pokoknya kalian cek aja di Play Store, nanti aku kasih ya. Oke, sekarang itu aku memainkan slime ini. Wow, langsung dapat koin, tapi nol lah, nol. Kita usap-usap. Dari tadi aku main ini guys, ini tuh seru banget mainannya. Ini bisa tukar-tukar warnanya. Kalian suka warna, tinggal terserah kalian mau warna apa. Coba aku mau warna hitam. Wow, keren banget, dapat uang. Sebenarnya kalau kita gosok-gosok gini, kita sudah dapat uang. Uangnya itu bermanfaat banget guys. Dapat diamond, dapat uang. Kalau misalnya kita itu mau uang, nanti kita itu bisa apa namanya itu? Susah banget ya. Mau dengar musik. Settings. Cepet. Lucu ya, slime bisa tergeser kayak gitu. Aku mau keluar dari sini tapi susah banget. Belakang sini susah banget guys. Kita merengin aja lah ya, pakai auto rotate. Bisa nggak? Dapat koin, diamond. Tukar warna ya, merah. Uang ini nanti itu untuk kita beli-beli slime. Oke, cuman sampai sini dulu ya main slime kita. Nanti kita lanjutin, tenang aja, nanti aku lanjutin. Bye bye, see you next time.